Teqqlem-d amundul, ur ẓriɣ d acu d amundul-agi neɣ d agiṭar, ma fehmeɣ. Sefhem-iyi-t-id, a Lwennas. Sin lecɣal deg-s. Laxaṭer ad twaliɣ yesɛa le creux am tgiṭart. Le manche, c'est le manche d'un mandole. Manche d'un mandole. Ayɣer i txedmeḍ akkagi? Wakken ad k-yeshel tarusi ɣef le genou? Wellah ma ẓriɣ, yeɛǧeb-iyi akka, yeɛni xedmeɣ-t-id akka. Anda i t-id-txedmeḍ? Xedmeɣ-t-id akka di Lezzayer. C'est Chafa. C'est Chafa, c'est connu, c'est un très grand luthier. Teẓriḍ, netta i ixeddmen même imezwura-nni n cceɛbi, Lḥaǧ Mḥemmed Lɛanqa, ad t-yerḥem Rebbi et tout. Donc, ɣer ɣur-s i d-xedmeɣ, le bois, c'est français i d-wwiɣ. C'est de l'ébène. Netta i d-yennan awi-t-id, yenna-k parce que avec de l'ébène, yenna-k ça peut donner un son beaucoup plus agréable, yeɛni. A xuya, c'est une félicitation, c'est bien. Xaṭer, les musiciens, ça, donc ça sort un peu de l'ordinaire, voilà. Absolument. Une forme d tajdidt. Voilà. Ulac aɣilif ad d-tiniḍ acḥal i k-d-yesqam? Neɣ teǧǧiḍ di sser? Ad nefk wagi d, Yelha, igerrez, igerrez aṭas, aṭas. Un bon instrument, akken txellṣeḍ, akken txellṣeḍ rxis. Voilà. Voilà, akken txellṣeḍ drus yakk. Ẓad Meɛṭub, aṭas i s-iqqaren Meɛṭub yeqqur uqerruy-is. D tidet, neɣ ur k-fhimen ara? Nekk ad iniɣ balak yella wanda yeqqur uqerruy-iw a Belɛid. D ayen teẓriḍ, ur kečč balak yeqqur uqerruy-ik. Tikwal yettɣara. Ɣef wayen yeɛnan tamsalt-nneɣ, tamsalt n tmaziɣt, teggar-d ayen nniḍen, deg wayen nniḍen, walaɣ ara deg wacu yeqqur uqerruy-iw neɣ lḥaǧa, parce que walaɣ ara deg wacu. Mais ɣef wayen i ɣ-yeɛnan, je suis têtu, ouais. Xaṭer di temsalt-agi, di lḥal-agi-nneɣ, ilaq tikwal amdan ad yili akka, am akka d-tenniḍ. Atan twalaḍ, yeɛni, mačči d limal ara nerr ɣer ɣur-k neɣ ḥaǧa, atan telliḍ amḍiq deg wayeg txeddmeḍ, teẓriḍ les problèmes que tu affrontes, que tu confrontes, mačči d yiwwas, mačči d yumayen, kul ass atan twalaḍ amek. Si tu te laisses faire, après même ad tḥeqreḍ iman-ik s ar zdat. Alors, à partir du moment bnadem ad yeḥqer iman-is, xas, yeɛni, melluleḍ ar berra, mais ma terẓiḍ iman-ik, yeɛni, tu n'es pas bien vis-à-vis de toi-même, on n'est pas bien. Tella tuzzma. Ulac acu iweɛren am tuzzma, ad tezzmeḍ iman-ik, ad s-tiniḍ ay ul-iw, a ṛṛay-iw, voilà. Melmi i d-tewwiḍ s lexbar, melmi i d-tewwiḍ s lexbar belli tameslayt-nneɣ, idles-nneɣ, ttwaɛezlen, ttwaḥeqren? Acu n lawan, acu n lweqt di leɛmer-ik i d-tewwiḍ s lexbar s wannect-nni? Axaṭer yella umdan nniḍen yezmer ad k-d-izux, neɣ ad k-d-iskiddeb, akka k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Yella wayagi seg wasmi meẓẓiyeɣ akkagi, mais, yeɛni, lweqt deg wayeg ḥulfaɣ, yeɛni, i temsalt-agi, yeɛni, qessiḥet, asmi lliɣ di lɛesker. C'est là où je rencontre, je trouve cette différence. Et c'est ça qui a fait ma motivation. Wamma zik, deg udrar i d-kkreɣ, donc, mazal ur teẓriḍ ara, voilà, mačči kif kif win i d-yeffɣen ar temdint d win yeqqimen deg udrar. Ini-aɣ-d a Meɛṭub, amek i d-tekkreḍ? Amek i d-yekker Meɛṭub? Mmeslay-aɣ-d ciṭuḥ ɣef temẓi-k. Amek akk i d-tekkreḍ di taddart, imawlan-ik, amek i d-yetturebba Meɛṭub? Kkreɣ-d d amdan am nekk, am ilmeẓyen yakk n taddart, am imesdurar. Baba yella di lɣerba, kkreɣ-d am akken d-kkren yakk ilmeẓyen n taddart. Voilà, je suis pas issu d'une famille riche, ni pauvre, kkreɣ-d am nekk am medden, et c'est tout. D awḥid di twacult-ik? D awḥid, sɛiɣ weltma quand même. Nekk akked weltma i lliɣ, ouais. Ihi di temẓi-k am akken-nni, baba-k yella di lɣerba, ur tessineḍ ara aṭas di temẓi-inek? Non. Ur t-ssineɣ ara. Ssneɣ tagi yettas-d akka de temps en temps, yettḥelli-d akka de temps en temps, 6 snin, 7 snin ad d-yas. Mais ur cfiɣ ara mliḥ, armi tura leɛwam-agi lliɣ en retraite atan di tmurt. Armi acu n leɛmer, meḥsub leɛmer-ik keččini i d-yuɣal si Fransa baba-k? Ala, yettas-d ɛla kulli ḥal. Yettas-d, mais meẓẓiyeɣ ur cfiɣ ara, yeɛni, zayed lukan akka. Txuṣṣ-ak ciṭuḥ leḥnana-ines? Ala, ala, baba, c'est un type exceptionnel. Je m'entends très bien avec lui. Je le respecte beaucoup. Am imeddukal, je m'entends bien avec lui. Ḥnin baba. Ḥnin. I yemma-k? Kif kif. Yemma-k atan yid-s i tetturebba, tbaneḍ. Voilà. Nettat i k-id-irebban si temẓi-s, si temẓi-s. C'est sûr, c'est une mère, d tayemmat, acu ara k-d-iniɣ, tayemmat, voilà. Yella wacu k-tesselmed yemma-k? Tesselmed-iyi ayen sselmadent tulawin i warraw-nsent. Ttrebga n teqbaylit, voilà. Tuṭṭfa di leɛwayed neɣ deg iẓuran. Akka, ça a été difficile, moi, comme temẓi-inu, menɛek baba di Fransa i yella et tout, elle a fait de son mieux. Teɛreḍ texdem lmeǧhud-is, yeɛni. Tṛebba-k-id. Voilà, tṛebba-yi-d, voilà. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, am keččini, am icennayen irkelli, cukkeɣ ahat yella lweqt deg-i tessneḍ Dda Lmulud, Kateb Yasin, neɣ ur ẓriɣ ma temmugreḍ-ten-id, temmeslayeḍ yid-sen, ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ ɣef tallit-nni. Oui, Kateb Yasin, c'était, ad t-yerḥem Rebbi, c'est un grand monsieur, d aḥbib, d aḥbib, oui, c'était un très bon ami. Quant à Dda Lmulud Mɛemmri, ad t-yerḥem Rebbi, je l'ai connu une seule fois dans ma vie. Ɣur-i yeẓra di l'hôpital, juste 10 jours avant ad yemmet. Il est venu me rendre visite, netta d Ben Mohamed. Et ça a été terrible quand j'ai appris qu'il était mort. Ça a été vraiment un coup, j'étais deg umeṭreḥ i lliɣ di l'hôpital. Ça a été vraiment terrible. I Kateb Yasin, amek i t-tessneḍ? Kateb, c'est, je sais pas. Les musiciens kan, neḥma-tt, d aḥelman ɛida. Ɣef wacu i la theddrem imir-nni, kečč akked-s? Imi qquren iqerra-nwen di sin. Kateb ihedder mliḥ taqbaylit, mi yettwet, yebɣa ad, il voulait à tout prix. Meɛna deg idammen i tettazzal deg-s. Voilà, iḥemmel surtout la chanson, il aime bien ma tettɣenniḍ, d'ailleurs, c'est lui qui nous a appelé, am nekkini, am Ferḥat, les maquisards de la chanson, c'est netta i qqaren akka. Meɛṭub, lukan mačči d acennay i telliḍ, d acu ara tebɣuḍ ad tiliḍ? Lukan tikci-agi, tikci Rebbi-agi i k-d-ittwafken di ccna, d tgiṭart, d ṣṣut, d isefra, mačči d annect-agi i telliḍ. D acu tebɣuḍ akkagi ad tiliḍ? Wellah ma zemreɣ ad k-iniɣ abrid, je sais pas. C'est une question à laquelle je ne pourrais pas répondre. Ur ẓriɣ ara. Meḥsub uqbel ad tebduḍ ccna, uqbel ad tebduḍ ccna, ur tmennaḍ ara taɣawsa nniḍen? Si, bɣiɣ, yeɛni ad ḍefreɣ les études-inu jusqu'à, parce que ma qqaren-ak leqraya d tafat n ddunit et tout, malheureusement pour moi, tewweḍ l'arabisation, tkerfeɣ ifadden, yuɣalen taxra-d. Ur tesɛiḍ ara des projets akkenni, niqal, uqbel la chanson, uqbel ccna? Si, si, ruḥeɣ xedmeɣ, j'ai fait même un stage de mécanique générale. J'étais, balak ma wid ad d-isellen, yeɛni, akka, la radio, ad ẓren belli on était ensemble à Bordj El Bahri. Yuɣal ssawlen-iyi-d ar lɛesker. J'ai réfléchi en l'espace d'une journée. Ad qqimeɣ neɣ ad ruḥeɣ. Yuɣal je me suis dit, ad ruḥeɣ. Ruḥeɣ sɛeddaɣ lɛesker. Ɣef leḥsab n tuɣac-ik, nwala belli tettakeḍ azal ugar i yimeslayen, ula d lmuziga ur txuṣṣ ara. Yella wannect-agi? Tura, lmusiqa, j'essaie de travailler, de m'inspirer parce que ccna-nneɣ, Leqbayel, surtout ɣur-neɣ Leqbayel, c'est le texte qui compte. Parce que mačči d yiwet taluft. La musique, Leqbayel ur ssinen ara mliḥ i lmusiqa parce que on n'a pas le temps, tellement il y a des problèmes et tout, les gens ne se penchent pas beaucoup sur la musique, c'est le texte. Mais j'essaie de faire passer aussi une musique, de travailler sur la musique parce que, am akken qqaren s trumit, joindre l'utile à l'agréable, j'essaie de faire de mon mieux. Meḥsub lukan di lqern-nni iɛeddan i tella i d-tluleḍ, di lawan-nni n Si Muḥ Umḥend, ahat tzemreḍ ad tiliḍ d amedyaz, d afṣiḥ, ad ileḥḥu ɣef tudrin, ad ileḥḥu ɣef leɛrac, akken ixdem Si Muḥ Umḥend ahat. Ah, ur cukkeɣ ara. Cukkeɣ ara, je sais pas. Neɣ amar ahat Si Muḥ Umḥend deg imir-nni yekker-d di tallit-agi, yezmer ad yessexdem agiṭar comme véhicule de la poésie. Voilà, c'est possible, c'est possible. Teẓriḍ, tella yiwet lḥaǧa, yak Leqbayel ttcektayen-d ɣef yiman-nsen, ɣef yiman-nsen, qqaren-ak dduklen Leqbayel, dduklen kan mi ara sɛun aɛdaw zdat-sen, mi ara tili wway gar-asen, ttuɣalen am yimcac d iɣerdayen. Ayɣer ddeɛwessu-agi i yeddan yid-neɣ d leqrun-agi? Neẓra irkelli belli mi ara d-tegri wway gar-aneɣ, ur ẓriɣ ara, wa yettḥessid wa, ma nili di teswiɛt n ddiq, nettaf, nettemyaf wway gar-aneɣ. Ur ẓriɣ ma yella wannect-agi, aṭas i tt-id-iqqaren, ama di ccna, ama di tmedyazt, ama deg iberdan. Qqaren-ak Leqbayel, wway gar-asen ur ddukkulen ara. Wagi, la question, Belɛid, yeɛni, c'est, kun ad k-d-mmeslayeɣ fell-as, d ayen, mačči d ayen ad k-d-iniɣ, je peux pas te résumer ça en l'espace de quelques phrases kan akkagi. Xaṭer ma ur ugadeɣ ad wteɣ deg idammen-iw. Fehmeɣ. U tikwal ur ilaq ara ad nwet deg idammen-nneɣ pour se remettre en cause, justement. Voilà. Moi, je pense que, bon, enfin, je souhaite, yeɛni, ad qeɛden lexwaṭer, tadukli surtout, A win yeɛni iḥulfan iman-is meḍrur, ad yeɛreḍ ad yefhem taswiɛt amek ad isemmeḥ. Xaṭer ma ur nettaẓ ara ar zdat, atan twalaḍ, déjà même dans les formations politiques, atan twalaḍ. Ad truḥeḍ, a win umi teḍsiḍ, tesmejgreḍ i winna nniḍen. Akka. Tfehmeḍ, alors que d atmaten yakk. S yisem-ik kečč Meɛṭub, aṭas n wegdud i yedduklen yid-k, tzemreḍ ad tiliḍ gar wid ara yesduklen ahat ccmel n lɣaci. Tura, belli argaz d win i t-iferrun, mačči d win i t-iḍellun. Umeɛna ẓid dans la politique, y a pas de parti parfait. La politique, d askiddeb, kul yiwen yesmuqul amek ay yesɛeddi, ur ẓriɣ ara tura ma zemreɣ ad sweqmeɣ nekkini, ad sdukleɣ, mada biya, mais ur ẓriɣ ara acu ara xedmeɣ, je sais pas. Amar s tuɣac-ik? Yezmer lḥal ad tessiwleḍ i tdukli, yerna ahat tessawleḍ, maca armi d ass-a. Et je vais continuer aussi, je vais continuer à travailler dans ce sens parce que mebla tadukli ur tettaweḍ ara lmerɣub-nneɣ. D lmuḥal. Xaṭer, comme on dit s trumit, celui qui n'avance pas recule. Ɣef leḥsab-ik, yelha ma dɣa mi d-nettmeslay ɣef tdukli-agi, am akka d-tbedreḍ ikabaren irkelli, ɣef leḥsab-ik yelha ṭṭaqa ikabaren, multipartisme-agi deg nella? C'est synonyme de démocratie, le multipartisme, heureusement, hein, regarde comment on a été étouffé pendant longtemps dans un parti unique. C'est, alhamdoulilah, quand même, il y a des partis quand même qui prônent la démocratie, la laïcité, et c'est merveilleux. Tegra-d les petits différends. Alors, ils sont jeunes, l'avenir nous, on vient de naître. On vient de naître. Je crois que le multipartisme, c'est quelque chose de positif. Xaṭer aṭas llan ttwaliɣ qqaren, acu-ten akka akk ikabaren-agi, ur d-glin ara s wayen yelhan, waqila ddimuqraṭiya-agi daɣen mačči d taxatemt-nni n Harun Racid, a Belɛid, ad tebren taxatemt, dɣa kullec ad d-yeɣli. Il faut un travail, il y a un travail de fond, il y a un travail de, tessefhameḍ i lɣaci, c'est pas facile. C'est pas facile, a Belɛid. Yiwen ad k-d-isemḥes, wayeḍ il va te bouder, wayeḍ ad k-ireggem, wayeḍ, c'est pas facile. Yernu diɣen teẓriḍ mačči d ayen ara k-sḥefḍeɣ nekkini. C'est ce qu'on rencontre tous les jours. Amek i d-teɣliḍ ɣer ccna ihi? Amek d abrid-agi n ccna i d-tebɛeḍ i wakken ad d-tessufɣeḍ ayen yellan deg wul-ik ɣef tmaziɣt, ɣef yidles, ɣef kullec? Ur xtareɣ ara, a Belɛid, ça veut dire c'est venu comme ça. C'est venu, j'ai eu de la chance peut-être plus que les autres. J'ai eu la chance, il y a des gens aussi i ijemɛen daxel, mu zemren ad d-ssufɣen. Nekkini, j'ai eu cette chance, cniɣ, lɣaci atan, alḥemdulillah, atan twalaḍ, ad d-ttasen ar ɣur-neɣ et tout, donc mon message passe, et tant mieux pour moi. Donc, alḥemdulillah, quoi, comme on dirait. Ihi nezmer ad k-nsemmi d amedyaz yessexdamen lmuziga. Wallah, ma ẓriɣ d acu yakk, tura nekkini atan cennuɣ, les gens se retrouvent en moi, atan twalaḍ, on essaie de leur faire plaisir, de... Cukkeɣ mačči kan d lplaisir, mais tzemreḍ ad tiliḍ amedyaz, yezmer ad yili dima d lemri n wegdud ukud yettili. Surtout, même d ṣṣut-is même. D ṣṣut-is, parce que zurag d awal-ina, llan wid i yesɛan leḥṛar deg wul, bɣan ad d-inin, mais ur yettaweḍ ara ṣṣut-nsen mbeɛd. Mais balak s yis-i nekkini, ad sen-kemzeɣ anda bɣan. Fehmeḍ? En quelque sorte, c'est la voix du peuple. Et c'est pas facile, il faut s'assumer. Xaṭer tura yiwen am nekkini, neɣ wigad-agi yettwassnen akka irkelli, lukan ad nmil kan cwiya, nezmer, je sais pas, ça peut être fatal. Donc, ilaq ad nmeyyez mliḥ, ilaq ad neɣleḍ. Awufan, si ur nxeddem ara, ur nɣelleḍ ara. On est des êtres humains, donc on peut se tromper. Mais c'est, awufan, yiwen ma yeɣleḍ, ma yesterǧeɛ, c'est bien. Surtout quand un homme, il est sincère. Un homme sincère, quand il se trompe, c'est beau. Yecbeḥ. Yeggar wigad i yesseḥsaben. Wigad i yesseḥsaben, lukan aql-aɣ. Amek armi, yiwwas, Meɛṭub, ma tecfiḍ, ur ẓriɣ anta akken i tameɣra i txedmeḍ di Tizi Wezzu waqila, ur nebni armi nwala yiwet gar tuɣac-ik tɛedda di tilivizyu. Amek armi Meɛṭub, neɣ s lexdeɛ i tt-id-sɛeddan, neɣ amek? Wagi i t-id-sfehmeɣ, ils m'ont filmé en 76, 77. C'était, je crois même dans cette salle, waqila la salle Atlas, c'était la DNC i organisin un gala, Yeɛreḍ-iyi-d à l'époque le directeur du TNA Médecins Ben Salma. Oui. Isem-is i s-qqaren, Saɛid Ben Salma. Yeɛreḍ-iyi-d, yuɣal ziɣ ils ont filmé la soirée. Nekkini ur ẓriɣ ara. Alors, cfiɣ ass-nni, la salle, c'était pas mon public. D'ailleurs, je n'avais pas encore de public à cette époque-là. Moi, tugurt icennayen n taɛrabt i yellan wala ugar n teqbaylit. Mais suɣen-d fell-i ass-nni, suɣen fell-i, nekkini ḥmiɣ, ugiɣ ad ṭixreɣ si la scène. Yerna ass-nni ulaḥedd adrabki waqila. Awa, sɣersen-iyi dderbuka. Wellah, i sɣersen dderbuka ass-nni. Yuɣal, je sais pas, 4 ans, 5 ans après, ils l'ont passé en direct à la, nitni, c'est un montage qu'ils ont fait, deg winna isem-is à la télévision. Wellah, ar asmi t-id-sɛeddan a Ɛebdelɛid, j'étais à l'hôpital, j'avais un problème cardiaque, j'étais à l'hôpital Avicenne, à Paris, à Bobigny, l'hôpital franco-musulman. Armi d-sawlen en direct, nekk di l'hôpital di Fransa, en direct à la télévision d'Alger. Axeṣṣar. Semmren i kullec. Yiwet n tuttra tanmarkiɣ-tt-id dagi a Lwennas. D acu ara d-tiniḍ lukan yiwwas ad d-temlilem akk, kečč, Ayt Mengellat, Ferḥat Ayt Imaziɣen Imula, d wiyaḍ, deg yiwet n lḥefla tameqqrant ara yilin deg unnar 1 novembre neɣ 5 juillet? Bien sûr, siwa timlilin-a nemlil ass-a neɣ azekka, a Ɛebdelɛid. Ass-a, et on est appelé à se réunir. Nebɣa neɣ ur nebɣi ara. Fehmeḍ, on est appelé à se réunir. Ihi, ad nessirem ihi yiwwas ad ken-nẓer akkagi, deg yiwet n lḥefla tameqqrant. Bien sûr, c'est dommage. On allait se regrouper le 20 avril-nni iɛeddan, teẓriḍ, il y a eu des troubles, Allah ɣaleb. Wa ma ɛḍer wa d lḥeqq-is, kul yiwen, chacun, c'est pas le moment de, yeɛni, ad nuɣal ar deffir ɣef wayen yeḍran. Mais au fait, si ar zdat ad nemlil, et pourquoi pas, d atmaten, aṭas n temsal i ɣ-isduklen, ilaq wa s wa. Ihi nezmer ad nsemmi tiɣri-agi n wass-agi, deg usawaḍ-agi, nezmer ad nsemmi d tiɣri, ahat i uheggi n wabɛaḍ n leḥfali, akkagi, ar zdat? Bien sûr, bien sûr, heureusement, bien sûr, bien sûr. Lewnis Ayt Mengellat d amedyaz ameqqran, mačči d ana ffreɣ, d ana, yernu d lɛebd ḥemmleɣ mliḥ, mliḥ. Zemreɣ ad k-iniɣ, ma d-teffeɣ tesfift-nni, nekk i tt-id-yettaɣen d amezwaru. Ayt Mengellat, c'est Ayt Mengellat nneɣ, ufan iger ur tt-ifeḍ gar medden. Voilà, ce serait vraiment dommage. On est là pour se compléter. Au contraire, nekkini, quand, par exemple, ass-agi ad helkeɣ, walaɣ taɣect-iw ur tjid ara, zemreɣ ad s-iniɣ ad remplacer ass-agi, parce que walaɣ anwa nniḍen qui peut me remplacer, i ccɛeb yecban wagi, donc, ma walaɣ helkeɣ, netta ad s-iniɣ ad, et je pense que netta ilaq akka i d-aniɣ axemmem, c'est ça. Pour moi, Ayt Mengellat d gma, il le saura. Même s'il y a des petits problèmes, qui, walaɣ ara nekkini acu le problème. Mais s'il y a un problème, on le règle gar-aneɣ, c'est tout. D ayen igerrzen aṭas, aṭas. Neḍmeɛ ad ken-nẓer irkelli akken ad temlil tasa d way turew. Lukan ad k-d-inin tura ad d-nesnulfu yiwet n la chaîne n télévision s tmaziɣt, ad tqebleḍ ad d-txedmeḍ leḥflat, u idrimen-nni ad ten-tefkeḍ i wannect-nni? Ah, c'est sûr. Ah, obligé. Mais wigad-agi, asekka-agi, wigad n tura ur ttruḥuɣ ara, ur yeɛǧiben ara. Timaẓẓayin-agi, bnadem ur tezmir ara i wigad-agi. Mais tamaziɣt, c'est sûr. Kulci. Ah, ouais. Ur tessarameḍ ara ad taruḍ taktabt f tmeddurt-ik, ɣef wayen akk txedmeḍ d wayen iɛeddan fell-ak? Ɛla kulli ḥal, bnadem akken ad yaru, ilaq ad yili yers lxaṭer-is. Nekk atan twalaḍ acḥal n tlufa-agi, mačči d yiwet. Qqaren-ak s teqbaylit, ur d-aɣet abrid ula kan s lxir. Amar s azekka, mais pour le moment, mazal je me soigne encore. Ur bɣiɣ ara, yeɛni, mačči d asmi sekneɣ, asmi sekneɣ, mais tous les 6 mois, je fais des contrôles, je suis très, très malade. Mazal-ik thelkeḍ a Lwennas? Mazal helkeɣ, mais ça va. Xaṭer aṭas i yesteqsayen, nnan-iyi-d ula ussan-agi kan, ḥkiɣ-asen, yeḥka-yi-d umeddakel-inek, isem-is win yessusen, Lfuḍil, waqila. Fuḍil, Fuḍil. Yeḥka-yaɣ-d irkelli ɣef wayen iɛeddan fell-ak, irkelli les opérations, kif tettɛeddaḍ, ama dagi di Lezzayer, c'est plus qu'un frère pour moi, Caɛban, atan d ameddakel-agi, d wigad-agi i d-yebdan, c'est plus le public aussi, bien sûr, heureusement, sinon, tili ur ttnaqaleɣ ara, bnadem, mačči d ayen, Xaṭer asmi ɣ-tt-id-yeḥka, amdan ad yili d aẓru, ad yefsi, ad yeccerrew ɣef wayen tesɛeddaḍ, ama tenniḍ 17 les opérations, tettwagezmeḍ, tettwabḍaḍ. Déjà, akka, lukan forciɣ cwiya, je risque une éventration. Akka cwiya, tesɛiḍ aɛebbuḍ, wa twaliḍ, C'est pas facile. Yerna walaɣ-k-id akka di la scène, tbeddeḍ ɣef uḍar-nni waqila i t-yuɣen. Axaṭer yenqes, j'ai 4 centimètres gar uḍar d wayeḍ. Ttarraɣ-as un petit talon ar berra, wayeḍ ar daxel. Ur k-iqerreḥ ara ma tekkiḍ akken s tgiṭart? Non, ça va, ça va, ça va. Akken i d-tenniḍ Umayna, ussan-agi iɛeddan, tenniḍ-d akka ayen iɛeddan iɛedda, d amezruy ara iḥekmen. Amek tettwaliḍ imal n tmurt, yeɛni l'avenir n tmurt? Optimiste neɣ pessimiste? Ẓriɣ abrid, on a frôlé la catastrophe, yerna d neẓra. Lukan tt-wwin tičumar, tili bqa ɛla xir ay Aqbu, ma kan s-teqqar Crif. Xaṭer dayen teẓriḍ mi d-yewweḍ Buḍyaf, il a appuyé le ton sur l'arabisme. D ayen umi tesliḍ, twalaḍ, tu n'as qu'à voir même le remaniement ministériel. Yessawel-d i Lamuri, yessawel-d i Gci. Qu'est-ce que ça veut dire? Amek twalaḍ Gci? C'est des gens qui allaient nous précipiter dans un chaos. D acu-t wayagi? Fait mal. Je pense que le pire est évité, mais ça veut pas dire que le danger ne persiste, n'existe pas. Ur yettak ara uzrem taxerfuct. Nekk, ce qui m'intéresse dans tout ça, d tamaziɣt a blad. Nekk, asma tamaziɣt ad tesɛuḍ s amḍiq-is, je pense pas que je vais faire dans la chanson, sauf je vais chanter des midinettes, mais akka walaɣ a blad, mazal fell-aɣ awal. Mazal iḍul ubrid, anɛam. Ah, oui. Meɛna, quand même, akken qqaren, tella ciṭ n tafat akkagi d-ibanen. Non, c'est sûr, yernu tura lɛibad am nekkni, a blad, on est obligé, xas nwala tagnit berriket, xas nwala tagnit berriket, ufan llan wid yettamnen yes-neɣ, ttraǧun acu ara sen-d-nini, acu ara sen-d-nessefreḥ, ufan kan l'optimisme dwaran-agi, faut être optimiste, voilà. Mi wak tigi tuttriwin kan tineggura. Sliɣ belli sawlen-ak di tilivizyu kan ak-xedmen yiwen usaru, ad tqebleḍ? Non, ur xeddmeɣ ara a blad, xaṭer asmi ilaq ad xedmeɣ, asmi ilaq ad xedmeɣ, lliɣ d ilemẓi, ǧehdeɣ s ṣṣeḥḥa-inu. Xaṭer deg ad txedmeḍ asaru, ilaq ad tiliḍ, avoir toutes tes capacités physiques surtout. Ana akka. Nekkini ass-agi d aneɛyabu, ur bɣiɣ ara les gens vont s'apitoyer sur mon sort. Tfehmeḍ-iyi-d a blad, asmi ilaq ad xedmeɣ. Ils m'ont ignoré, tura dayen, ur xeddmeɣ ara. Tanemmirt a Lwennas, imi tqebleḍ ad ɣ-d-temmeslayeḍ ɣer usawaḍ n Ṛṛadyu Tis Snat. Ulac aɣilif a blad. Ad k-d-yefk Ṛebbi ccfa. Barakallahu fik. Ad tkemmleḍ akka deg ubrid-agi, ad ɣ-d-tessufɣeḍ tikasiḍin tijdidin daɣen. Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yesselmek a blad.